Hola chicos, ¿cómo están? Espero que bien. Yo un poco resfriada. Pero aún así vamos a hacer el trabajo del video de hoy. Estoy en la pieza de mi hijo. Bueno, vamos a trabajar la letra D. Ya subí las fotos de algunas de las palabras y ahora vamos a hacer la lectura. Abajo están escritas en polaco. Se van a dar cuenta que suenan bastante similar al español. Y además vamos a revisar la pronunciación de las distintas combinaciones que tiene la letra D. ¿Sí? Diagnoza, diagnóstico. Diagnozować, diagnosticar. Diagram, dialekt. Dezinformacja. Detonator. Dewaluacja. Detonacja. Detergent, detergent, determinacja, deregulacja, desperacja, desesperación, despotyczne, depresja, demokracja, deportować, deportar, demograficzny, deklaracja, dementować, deklarować, deficyt, dehidratacja, deshidratación, deklinacja, defekt, defekto, defensywa, defensywa, degradować, dekret, dedukcja, delfin, decyzja, design, diseño, debet, design, diseño también, como design, debut, designer, diseñador, debatować, deformacja, dentista, delegar, debata, debate, definitywnie, definicja, dekoracja, dekorować, degradować, dać, dar, degradacja, daktyl, degeneracja, dalmatyczny, dalmatyńczyk, dialog, daltonizm, defraudacja, dama, definiować, demencja, delikatnie, dekorować, delegacja, demagogia, demagog, demokrata, demonstracja, demontować, desmontar, depresyjny, depryzmować, deputowany, destylarnia, destilado, destybilozować, destylar, destrukcja, detal, detalle, detektor, detektyw, dewiacja, dezersja, desertar, deserter, desertor, dezodorant, dezorientować, desorientar, dezynfekcja, diabetyk, diament, diamante, dieta, dietetyczny, dinozaur, diabetyk, dogmat, doktor, dokument, documentacja. ¿Ok? Estas son las palabras, la primera lista de... voy con el siguiente video, la segunda parte, con la otra parte de las D, para repasar las pronunciaciones. Déjame aquí alguna palabra que tú conozcas con D que no haya nombrado y dale like y comenta este video, compártelo con alguien que tú sepas que lo necesite y te deseo todo el éxito como siempre con el polaco.